Onde wak, ang layu, ang ustak, ang nak do jaleh bakwan iko tingga, eh, baru. Ha. Wah. Ndak sado disungkan, banyak urang ka makan, wah. Pakai utak saketek. Yo kan ndak lo harus dibabae sado do. Urang rami tu ah, bamasuakan bakwan sado dalam piriang. Bek malu se lah den japuik pai nio jo oto lo, jo Honda anak muah. Honda bangek tu jo. Ko sia mambayia ko? Papi. Oh, ndak bisa doh, Wen. Awak taruih mambayia, den taruih mambayia, ndak takaja doh. Sinan ndak pernah mambayia urang doh. Tu baa lah, ba. Kalau Papi, kalau ka mamarok ka dibayia, no, Papi, jan maagiah Papi. Ndak paralu Papi maagiah ka mamarok, ka baliak, liak. Yo, saindak do timbal baliak, eh, ndak nio dibayia taruih se doh. Pakai utak saketek, sasekali bayia lo urang. Ko bayia kopi ko lah. Eh, nah, kayak itu lo tu, ya, carito Papi. Kalau Papi udah sabuik aja jaleh, telepon lah, Papi. Nah, bisa Papi sabuik di media dah. Cukup banyak urang apa, menyaksikan ko, ha. Baa lai, ndak pernah. Den be mangecek elok, ndak pernah padangan doh. Ah, mati lah, lai bayia kopi tu. Ndak takaja bayia taruih se doh. Kayo Papi nan lai, tapi mambayia. Eh, den ndak ado pernah mangecek kayo-kayo ge doh, sinan nan ndak tahu diri. Itu setidaknya urang tahu Papi, nan tanda Papi. Eh, manarimo se amuah karambia.